Malas lah. Tak, cik, capek-capek tibo. Ko je ndak ado lah. Ah, itu nan janji kena utang dah. Maingkari janji mua. Tak, cik, capek-capek tibo. Mak! Mak! Ko sia? Awak nan patang, Mak. Karyawan baru. Karyawan baru, ah. Ndak tantu, karyawan den banyak. Bisa mintak tolong? Irik badan kau kalua. Matur lah kanai dek gilo malas yo. Di ma ko? Di ma ko? Ah, ko. Awak karyawan baru yo? Iyo, Mak. Oh, iyolah, ko. Ambo aja dulu baa caro malas yo. Iyo. Yo, matu, Mak, lah rusak tangah. Eh, itu makonyo. Nah, bisuak karyawan baru malas yo. Ambo dek lah bapuluah tahun malas ko lah kanai. Ndak itam di tangah-tangah mato ambo ko? Lah itam. Ado itam, Pak? Ado binjek putiah? Ndak, oren. Oren. Nah, itu dek malas. Iyo, Pak. Cari. Namo sia? Dio, Mak. Dio. Lai ado kamauan malas? Eh, pila? Eh, itu kok kamari, Mak. Nah, kalau lai ado kamauan lai datang dari diri sorang, ko contoh apak lah. Ko ndak rantai biaso, ko ameh panghargaan las. Ko ndak rantai kah? Hah? Ndak rantai cemen tu kah? Lah, apak agiah tahu rasio saketek, nah. Jadi, ameh rantai ko, ko di dalam ko, ko suruak, ya. Nah, ko bantuak rantai ko, tapi isinyo ameh. Itu panghargaan las, waktu apak lomba las di Afrika dulu. Itu anak-anak Afrika tu banyak apak las kan dulu. Nah, apak las. Anak eh atau basi pedo ni, Mak? Iyo, anak tu apak maaja les. Les namonyo kalau di siko, ah, les las. Nah. Ko penghargaan tu apak. Banyak dunia ko lah apak las banyak. Nah, anak dunia ko banyak apak las. Itu tadi apak di balakang tadi. Tu malas anak-anak ka dinding. Anak malas ke? Ah, itulah kecanduan apak. Jadi sehari-hari apak tu lah gilo malas apak. Ko kan palapehan las tu kan ado. Ko apak lapeh lo las tu baliak. Eh, ko oto nan ka dilas. Nah. Nanti apak aja caro-caro tahap-tahapnyo malas ko, ya. Oto tu deh nan ka dilas, Mak. Tapi den baraja lo. Alun pagawai tetap dah. Iyo, beko apak aja bertahap. Nah, cukuik beko malas ban se dulu, nah. Kan pai karat ndak mas lah dilas. Ah, tu kelebihan apak. Nah, tu apak. Ah, jo bisa apak las gitu tadi. Ko bengke apak ko lah yang bisa malas. Jankan ban tu nan ka apak las kan dia. Jo anak-anak apak, apak las. Kan baru baru ko. Ah, apak las kan ka dinding tu bisa. Eh, jan, Pak, jan, eh. Ah, itu makonyo. Nah, jan banyak carito dulu jo apak. Nah. Nah, ko timahnyo nanti. Ko timah timbagonyo. Ko yang ka marakek. Nah. Timbago. Ah, timah timbago. Ah, ko namonyo. Ko yang ka kito laskan nanti. Nah. Gaji bara situ, Mak? Gaji, ndak bagaji. Kalau karajoan lai ko lo nak, ya. Rancak karajo bisuak apak tambah gaji. Kalau makin buruak karajoan nak, apak gaji 100 sahari. 100 rupiah. Ndak 100.000 doh, Mak. Jan bantah. Nah. Nah, itulah karajo lai ko dulu, dih. Manyasal den karajo siko. Gaji 100 rupiah. Alah namo. Cak karajo, cak indak tu. Cak di sekolah, baru baranti sekolah kali. Ah, basi. Kok ada kena mis apa, weh? Rancak sikit. Las dah. Malas. Eh, mungkin kau ranang-ranang siko lah. Tapi ni nan karajo ah. Eh, apo baru ko dah gageh nah. Ka baok lomba sih ah. Ma, baok lomba lah. Ko ka baok lomba sih ah. Ban ndak ado lah. Ban tingga rumah lu. Tu ko ka balas dak lu. Alhamdulillah, sudah ni lah. Wah. Nan kacik aku lah. Iyo, aku kan nak dus ku ka. Pagi sku ciak. Ah, guno lah. Wah, iko anguak mah, anguak di sepeda ko mah. Tapi ko buat kontes siak, ado cukuik ndak ah. Lah, ko sari sudah mah. Siak capuk supir siak. Esa. Esa. Eh, Esa kah? Dak, bawa pek lain ah. Agak marunguik umpang dah, Pak, den. Lain, lain, lain. Ah. Ah. Den tunggu tu, bah kah? Eh, pulang lah lu. Pulang lu. Kau percaya dah. Ada pek lu. Yo. Kudu pok ko. Kudu kah? Kudu siang kan, kudu malam, antu nan do kudu malam eh. Sudah teh karajo dah laki. Ih. Panik. Panik, panik. Alah, aduh. Bonyong! Ah! Ku babangahan sepeda den, gah. Tapi balas. Eh, den minyak balas, ah. Nak ikut dong. Dak kudu, dak kudu, eh, leh. Deh, ku, deh. Kok kau pakai kon sepeda den, gah? Deh, ya nak. Nan ma nan kena abih ko? Di dalam bakaleboh, di lua lah bakaleboh lu ah. Ku sia kah? Dah deh. Bos. Ah, bos. Nyak bos lu. Wah. Caliak lah nak karajo, anak buah bos ah. Nyak suri, nyak nyo kakok. Ni mintak kuah. Kuah. Ko dilas ah. Nan kacik ko. Ha, tu? Ko kan ado siko ciek. Ha. Ah, ko ndak ado. Dah. Ah, diagiah lah, lagi lah takah ko di siko. Diagiah ring. Yo, takah ko ah. Yo, takah tu yo. Diagiah kamari ah. Ah, nak takah ko dah. Ko babangat, ko kontes ubiah ciek mah. Ko baa bakarajo bontuak ko, ko nak? Duduak dulu nak. Lah, iko marusak reputasi las apak. Eh, nanti baru lek, nyo pedo deko dah. Ya, sabar, Pak, ya. Nyo dek karyawan baru, Pak. Baru. Lah, apak merekrut karyawan baru, ya. Karano nampak dek apak potensi. Ko lah marusak bontuak ko. Ko pangan ko datangin urang. Ya, ya, ambiak dah deko dah. Bapangan namonyo ko, ha. Ndak ado ko datangin namo tu ko di las dek urang. Kali baru liak. Alun oto di karajo lah nak. Iko model baru, Bang. Model baru dia mah? Model baru maksudnyo? Ku kok ado anak maksud ah. Ha. Bisa gonceng tigo siko. Aduh. Kok satangah ah. Ha. Bisa anak mancik siko, abang cik siko, abang ujuang lah. Malu bisa bantuak itu. Lah, malah ado karatangin yang bantuak iko, karatampek kamanakan anak sagalo macam tu. Eh, malu. Pion cak ide nah. Wak pi nak doto lah. Bisa buat banyak anak ya. Yo. Ah, iyo, iyo, rancak juo, Pak. Iyo, rancak. Jadi, di siko apak latakkan kamanakan apak, di siko bini apak, ah, siko anak apak agak baranam, bisa rancak, Pak. Kecek pepe baralek sih, ke? Iyo, cara. Pepe, pepe rayo. Pepe rayo. Iyo, salah, Pak, tadi. Iyo, rancak tiko nak. Bos jo pelanggan samo tu bodoh tadi. Pek den alih. Teh dapek lah. Ndak paralu, Pak, marental oto, Pak. Iyo. Ha, baa raso? Ha, lai. Ha, itu berarti lai apo? Lai rajin, yo. Lai nampak perkembangan, yo. Ha? Gonyong! Bapangan bedo deh. Balas. Iyo. Eh, astagfirullah. Oke. Betul. Lagi kan? Ah, iyo lo, Pak, ya. Iyo. Bisa anak apak di siko, bini apak siko, apak anak kamanakan sagalo macam siko yo, Pak, yo. Yo salah apak tadi. Salah paham, Pak. Iyo, Pak. Ya, cara baralek, kikah, sagalo macam yo bisa. Ndak paralu Pak marenta oto. Iyo.